Hari ini kita main di Timezone Summarecon Mall Serpong ya. Kita coba lihat-lihat lagi apa aja yang ada di sini ya. Selamat menonton bagi teman-teman, semoga terhibur ya. Ada game baru Hippos, buat anak kecil bermain. Kurang lebih seperti itu ya. Sekarang yuk kita bermain. Paling pertama kita coba capit boneka Snaily ya. Sekarang kita coba bermain Big One Extreme ya. Berikutnya, permainan ini lagi banyak di mainan orang ya, karena mesinnya unik harus kita mancing bonekanya.
Permainan terakhir yaitu gempuser, teman-teman usahakan nyari yang udah mau jatuh ke lubang ya. Seperti ini kebetulan udah mau jatuh ke lubangnya. Terima kasih banyak bagi teman-teman yang sudah menonton. Semoga kita selalu diberikan kesehatan dan panjang umur.